Uqduq taq ma, ngaq-euq tsawrmyanr arpawf laer kur ma, arjeuq arshaq uiqyuiq kuf ma. Ngar iqnan yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw nya lar garkawv nae kamq lar ma. Ngar gar maqjawr le ngae, ngar ngaqma ngaqda aerdawq maqnarhaq. Cae-awq cae khof ma, ngaqma ngaqda jeq haer nga laer ngar-awq maqmr caw naeq-awr, nar ngar hawq-awr gar hawq bae yajawr le-awr nae pirli-anr deuq haq laer maeq mae-awr war, yawqha aqma aqda-anr yawzeu ya baw-a laer, aqjir mirnae nar yawzaq-awr nae huiqlar keuvni, ngar harluf-eu jeq miqnaeq laf mirnae teumirnae, yawqha aqma aqda bae yawzeu ya baw-a laer, nar ngar pirli-anr nae maeq-eu le uvtaq-awr ya ghofler nar, yawqha aqma aqda bae yawzeu baw ma-aer noeqtaq maqawr. Nar ngar ya ghofler ngae tiqjawr, yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw nya lar-awr aerdawq narhaq lar nya maqawr. Ngar Jarlif tiqdeuv gui mawfnya, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 1, zaqdeuq-awr Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw, nawr khoerlof-aer mr-a tsaq mae. Nar ngar nawmaf-anr bae ghaq miqnaeq mawf nar, dzeurlaf ngae ngaq or aqsur aqma aqda aerdawq maqnarhaq-aer laer, yawqha aqma aqda aerdawq narhaq-awr yawzeu baw guiqlanq huiq ma.